Pametne rečenice. U svakome djetetu čuči odraslo dijete, ali i odrasle rečenice. One su iznenadne poput naglog pljuska, pa se naši stariji začude kako koji put tako neočekivano i ničim izazvani postanemo pametni. A ne znaju da mi svoju pamet čuvamo za starije godine, a dok smo još djeca držimo je kao nekakvu frižideru i puštamo van tek poneku rečenicu. Meni je zapravo draže biti pametan kao dijete nego kao odrasli. Pametne rečenice odraslih pune su zabrana, a dječje nisu. Zašto bi bilo pametnije braniti sladoled nego ga dopuštati? K tome, dječje pametne rečenice nisu tako komplicirane kao one odraslih. Svakako nek se zna, i djeca imaju odrasle rečenice, osobito kada odrastu. Biro za izgubljene stvari. Skakavcu jednom klisnuo skok, slika je jedna zgužvala blok. Poljubac jedan izgubio cmok, rokeru jednom prošao rok. Jegulji jednoj nestao rep, prazna je boca izgubila čep. Lijepog se žali da nije lijepa, starom se Fredu smučio step. Kako rastu stepenice? Naučio sam sve potrebne brojeve, a ipak mi ne ide u glavu zašto ima više stepenica kad se penjem nego kad silazim. Ili ih ono ima manje kad se penjem. Pozvao bih ja Dijanu da mi pomogne brojiti, ali ona uvijek sve pobrka, a tomu nisam siguran da zna dovoljno brojeva. Ona nikad ne broji stepenice, a broji koliko joj puta isplazim jezik. Dabome i u tomu griješi, i to uvijek na moju štetu. Ona zna samo cinkati, a ja brojim stepenice. Uvijek lijepo počnem, a na kraju je opet sve krivo. Eto, danas sam izbrojio 9 stepenica, a jučer ih je već bilo 7. Ma nije moguće da i stepenice rastu kao zvijezde. Zato zvijezde ni ne pokušavam brojiti, a stepenice baš hoću. Sreća služi da se ima sreće, majčin dan je da daš majci cvijeće. Glava služi da si s njome glavni, nisu krivi oni što su ravni. Voda služi da se pere ruke, a ljubav je da ti zada muke. Olovka je da se gricka lomi, a dječaci zašto služe oni? Odgovor je poznato je svima, prosko dječja igra klikerima. Kad su zloće ili poput sveca, djeca služe zato da su djeca. Biro za izgubljene stvari. 4 noge izgubija stol. Solnica jedna prosula sol. Sjeveru jednom nestao bol, a bol na vraću boluje bol. Jednoj je školi nestao đak. Jednoj se noći ugasio mrak. Crvenu boju izbjegao mak. Jednim je svima nestao svak. Abrakadabra. On se hoće ganjat poput Petra Pana sa kapetanom Kukom preko oceana. Ili skita svijetom kao Šiger Hapić, a za sve mu treba začarani štapić. On bi kao mnogi mitosovi snavni Smajbe Petuko bio je uvijek glavni i priznesi svojoj služio do groba, a za sve mu treba začaran do. Splitić, Split. Kad je Splitić bio Split, trčao bos po rivi. Imao je tatu cara, imao je puno dara, da se smije i poživi, kao da će navijek bit, kad je Splitić bio Split. Nosio je kratke hlače, trčao je preko geta, preko pjace i, dapače, preko cijelog dječjeg svijeta. Kao kakav maratonac, netipični, ne šablonac. Zamazan ko mali duje,
raščupan ko mali jere. Gdje je gužva, uvijek tu je, svaki dan i preko fjere. Imao je strašnog stila, rasti posred peristila. Bačvicama pliva kralu, užitak mu pravit falu. Drago mu je loptu tjerat, Marijanom se skitat, verat i u svemu baš pretjerat. Nikad neće ostavit, bio, jest i još će bit i ostati Splitić Split. Biro za izgubljene stvari. Gusto je džunglu sravnio slon, cipela jedna slomila džon, bez snažnog treska ošta se grom, školjke su prestale svraćat u ston. Biro za izgubljene stvari. Vranac u gužvi odletio trk, starom se mačku odlijepio brk. Požaru jednom još fali šmrk, klanar se pita gdje mu je krk. Ljutnju je ljutu izdao ris, pravopis zapravo ne zna zapis. Predstava jedna traži svoj bis, a skokio vis, preskočio vis. Svača, zovem sve žermone, sve borbe i braću. Homo čao crikvu, homo čao svaču. Rukije se more s brodima i mrižun, rukije se svitlost s nebonikom ižun. Posud ćemo cvičen, mlodega i mlodu, i sitno mu nita, zvonit će ni strodu. Pir će bit na rivi i na sve terace, bit će pašticode i slone pogace. Te moje droge, s Veltonom dojdite, iznesite pašte, hrustule i cvite. Da je svakun tenat svinen, konton, spizun, jer bo se rukijeli po taskom ižu. Zašto služe djeca? Mačke služe da miševe love. Ime služi da se netko zove. Knjiga služi da se čita piše, a prehlada da se šmrca kiše. Laste služe da se s juga vrate, a nožice da uvojke skrate. Mrkva služi da se nahrani zeca, ali djeca, zašto služe djeca? Vjetar služi da se šire skida, a bikovi da bude korida. Rijeka služi da u more teče, vatra služi da kolače peče. Noć je zato da se dan odmori, ukor služi da se nekog ukori. Štap je zato da noga ne kleca, ali djeca, zašto služe djeca? Jutarnja gimnastika. Kad sunce dopre do morskog dna, riblja se čeljad, budi i sna. Škrge se šire, hvata se zrak, pračaka repom, proteže krak. Pere se zube, krlju se šjak, tare krmelje, za red se zna. 1, 2, 1, 2, mašemo perajama. 1, 2, 1, 2, vježba 4 repeta. Kad morske trave istegnu vlat, u svakoj ribi zazvoni sat. Skače se udalj, pravi se sklek, jutarnja vježba pravi je lijek. I sve u svemu nauk je sav, u zdravom tijelu i duh je zdrav. 1, 2, 1, 2, jutarnja je navika. 1, 2, 1, 2, živjela gimnastika.